Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur sekali lagi pada petani mengenali tanaman ubat di keliling rumah kita. Ini daun jambu seperti mana yang Pak Ni katakan, obat untuk batuk. Batuk. Jadi mudah saja ambil daunnya itu dikering-keringkan, kemudian masuk ke dalam gelas, tuang air panas, minum. Itu dah cukup dah. Kalau blender lagi bagus. Daun ini saja. Yang kedua, khasiatnya apa ni? Ini adalah untuk menghilangkan kesakitan sewaktu nak bersalin. Boleh gunakan daun ini juga. Tapi yang terbaiknya kalau boleh guna kulitnya. Kulitnya yang mengelupas ini. Ambil kulitnya yang mengelupas ini atau kulitnya dikupas saja. Ambil kurang lebih dalam besar ni. Ya, campur-campur semua. Tengok berapa besar lah. Kemudian kita rebus, minum. Untuk hilangkan sakit. Bersalin, mudah bersalin. Right? Sebab dia jambu, salah satu daripada herba antivirus. Kalau kita ambil buah jambu merah yang biji banyak tu, terbaik sekali. Dan ini digunakan oleh negara luar untuk ubat, untuk antivirus. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.